Eh, nikmatin lah. Baca kan? Hah? Baca kamu. Bau, baunya mulai. Ada tikar, Pak, itu pakai tikar itu lah, Pak. Tikar dia tu lah, Pak. No, kau tak ketahuan. Tikar. Tahan ininyo, apo? Buntutnyo miring, miring. Belakang miring. Buk. Kami izin dulu sama Pak. Ini bangunan. Eh, belah sini. Belah sini. Stop, stop, stop dulu. Stop dulu, stop. Mana, Pak? Tali, tali, tali. Tali itu nah, tali nah, belakang. Dibagi-bagi sudah. Tidak, itu nah. Sudah kebet tadi. Bagi langsung dua. Langsung apa, Pak? Eh, keluar, Pak, keluar, Pak. Kau baca kodok kemarin. Ada terpalan itu rumah. Ada selangkangan lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Ini ada. Itu bawah, Nan. Ini bawah, Nan. Tengah, Nan. Tengah. Pala lancung. Sudah lah, bener kan? Ya. Kau tu salah tali. Pala lancung. Taruh sini. Tolong taruh mobil SPK lagi. SPK. Ya, buka sekalian. Ya, belakangnya. Gunting, gunting, gunting tangan, gunting. Gunting dulu. Biar lepas, baru kita gabung. Pak, Pak, Pak. Dah, mana? Gunting. Ini belum mandi. Bu Nukmai? Iya. Bu, cak mano, Bu, awal ketemu, Bu? Awal ketemu tu kami dari depan, kan. Nah, bapak aku ni curiga, dah sudah, aku jingok je aku di bedeng. Kapan ku buka, di bedeng tu, "Le, oh, Le, Le, Le," je aku panggil. Nah, dak nyaut-nyaut, manggil lah bapak aku. Datang di bapak, oh, dah meninggal je dio. Nah, balik tu aku balik ngari tuan bedeng. Udah berapa lama, Bu, dak kita lihat dia, Bu? Sekitar seminggu aku dak nyingok. Satu minggu, Bu. Ada nggak, Bu, si korban sendiri ngeluh sakit atau gimana, Bu? Dia tu galak asma. Oh. Kalau aku ni lah kan, galak beli obat dia kan. "Bu, titip obat, Bu," ya. Nah, itu. Sehari-harian korban apa, Bu, di sini, Bu? Dia ni sehari-harian dia tukang sapu, anu tu nah, apa? Belah situ, bank, bank. Buang sampah dia tu. Betul. Berarti korban ni hidup sebatang kara sini, Bu? Iya, sebatang kara. Udah aku tanyoi, "Dek, keluarga kamu di mana, Dek?" Ah, nggak tahu lah, Bu, nggak ada keluarga katanya. Kito sebagai tetanggonyo ya? Iyo, tetanggo aku, Dek. Dia memang sering kito cuci ke baju dio segalo macam. Iyo, aku lah galak nyuci ke dio kan. Nah, selama ini aku lah dak, Lek, repot aku, Lek, ya aku dak lagi lah. Ya udah, Bu, katanya. Oke. Dengan bapak ni. Aku ni curiga dengan dio. Oh, katanya ngapo lamo dalam minggu-minggu ini kan? Aku jingok, ya aku di bedeng. Biasanya galak jingok dalam minggu-minggu ini. Nah, kami jingok dah, tanya balik tadi aja ke mano lah. Beliau ini datang ke rumah untuk ngomong tu ado penemuan mayat kan, berarti dio ni olehnyo kerabat-kerabat korban taruhlah ngelapor ke olehnyo lah lamo dak dengar kabar kan, beliau ini dak katik-katik kabar, teruslah digarinyo ke sini ke kontrakan. Pas dijingok oleh bapak ini, kondisi, ya, kondisinyo sudah jadi lah meninggal. Ini korban memang warga sini? Ya, memang warga sini, tapi ngontrak di sini, Pak. Ngontrak, ya? Heeh. Sehari-hari korban apa, Pak? Kesehariannyo beliau ini mecak samo ngembek-ngembek burukan, pemulung taruhlah. Pernah ngeluh dak, Pak, dia sakit apa gimana, Pak? Kalau sakit memang sakit kondisinyo, Pak. Oh, heeh. Terus? Sakit apa? Kondoran kan begitu tu. Korban memang sendirian, Pak, di sini? Iyo, dewekan, sebab tengkaran kan. Katik keluarga, katik ini. Siapa nama kita? Nurholis. Nurholis, kita Ketua RT 03 sini, Pak. Iya. Nama korban siapa, Pak? Nama korban Gedek. Gedek, ya? Iya, Lek Gedek. Umurnya berapa lah kira-kira? Umurnyo sekitar 65 tahun. Dia sering bergaul sini apa dak? Kalau untuk bergaul, beliau ini jarang, jarang balik. Jarang balik. Heeh. Pergi lah malam, kalau baliknyo jugo lah malam jugo. Kadang dak balik, tiduk di becak segalo. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.